Mbak? Diabetes. Diabetes. Batuknya sudah berapa lama? Baru tadi pagi sih Mbak, tapi ini sampai sekarang tuh masih belum selesai, masih batuk terus. Gejalanya gimana Mbak? Gejalanya tuh dada saya tuh kayak terasa penuh banget gitu loh Mbak. Terus habis itu kayak nggak bisa keluar dahaknya, terus tenggorokan itu kayak gatel gitu loh. Iya. Tapi napasnya lancar nggak? Apa ada kulitnya gitu? Lancar kok Mbak, nggak ada kayak seseknya tuh nggak ada. Oh iya. Ibu mbaknya sudah minum obat apa sebelumnya? Belum minum obat apa-apa Mbak. Oh Iya. Tapi ada alergi obat? Itu Mbak, saya alergi itu apa sih namanya, asam mefenamat. Oh asam mefenamat. Oh iya, jadi begini Bu. Jadi Eh. begini mbaknya itu mengalami batuk berdahak. Ah. Nah batuk berdahaknya ini yang menyebabkan dada mbak itu terasa penuh sehingga tenggorokannya itu kayak ada yang nyangkut. Nah di sini saya sarankan untuk mbaknya minum Bisoprolol sirop. Fungsinya Bisoprolol sirop ini untuk melegakan atau mengencerkan dahak di dadanya mbak. Oh gitu ya. Oh ya Mbak, saya coba deh itu obat yang katanya Mbak tadi tuh, ya barangkali aja cocok sih. Baik, saya catat dulu ya mbak. Ya. Bisoprolol sirupnya ya, saya jelaskan dulu aturan pakainya. Untuk aturan pakainya Bisoprolol sirup ini 3 kali sehari 10 ml. Nanti diukur di sini ya 10 ml. Ada Oh, iya. garisnya kok mbak 10 ml. Oh iya, Ya. ada. 3 kali sehari sesudah makan tiap pagi, siang, dan malam. Untuk penyimpanannya ini disimpan di tempat yang kering dan terhindar dari cahaya matahari. Ya, kalau mbaknya misalnya ada setelah minum ini timbul mual atau gangguan pencernaan, tetap dilanjutkan aja obatnya mbak, karena itu merupakan efek samping dari obat Bisoprolol ini. Tapi kalau misalnya nanti sangat mengganggu sekali, Ya Mbak. ya mbaknya paham ya? Paham. Bisa diulangi yang saya sampaikan tadi. Jadi minum obatnya itu 3 kali sehari, tiap pagi, siang, sama malam. Terus minumnya itu 10 ml pakai takaran ya. Oh iya mbak. Ini sedikit saran ya mbak. Mbaknya kalau misalnya batuk, ya dianjurkan banyak minum air putih dan buah-buahan, menghindari makanan yang berminyak juga sampai yang bisa. Oke. Makasih ya Mbak. Harganya berapa? Ini harganya 40.000. Mbak nanti kalau misalnya batuknya selama 3 hari tidak berubah, silakan konsultasi ke dokter ya. Oke, baik Mbak. Tadi harganya berapa ya Mbak? Ini harganya itu 40.000, nanti silakan donasi ya. Pastinya semua. Oh ya. Terima kasih. Mbak nanti kalau misalnya batuknya selama 3 hari tidak berubah, silakan konsultasi ke dokter ya. Oke, baik Mbak. Tadi harganya berapa ya Mbak? Ini harganya itu 40.000, nanti silakan donasi ya. Pastinya semua. Oh ya. Terima kasih. Krik krik. WA. Mbak, kan saya mau konsultasi ya. Saya tuh dari kemarin tuh ngalamin diare. Sampai saya tuh ngerasa lemes banget. Oh, gitu. Bentar Mbak, kalau boleh tahu BAB-nya dalam sehari berapa kali? 4 sampai 6 kali. Terus BAB-nya itu apa namanya? Encer, berlendir, atau ada darahnya mungkin? BAB saya itu encer, tapi tidak berlendir, dan tidak berdarah. Tapi saya tuh merasa lemes banget, saya takut mbak. Oh, itu Mbak itu lemas itu karena Mbak itu dehidrasi Mbak. Ya Mbak, jadi gini, kalau misalnya kita diare kan, cairan dan ion di dalam tubuh itu akan berkurang. Nah, kalau cairan dan ion itu berkurang, otomatis metabolisme di dalam tubuh itu juga akan menurun. Itu yang nyebabin Mbak itu dehidrasi dan mengakibatkan Mbak itu lemas, pusing, kadang itu juga kayak terngiang-ngiang gitu. Apa ada obat yang bisa saya kasih? Jadi untuk mengatasi dehidrasi itu atau cairan tubuh yang hilang itu, Mbak bisa banyak konsumsi air putih dan minum minuman yang mengandung ion. Kayak gitu. Yang memberi gimana mbak? Apa
ada obatnya? Ada Mbak, jadi obatnya tuh namanya itu Oralit. Nah dia tuh kayak serbuk dilarutin sama air gitu. Nah Oralit itu sama dengan minuman desotonik yang mengandung ion dan gula, yaitu yang sama dengan cairan tubuh kita. Jadi dia itu bisa diandalkan untuk mengatasi dehidrasi pada saat diare. Apa diare bisa berhenti, Mbak? Ya belum Mbak, minuman isotonik itu hanya bisa mengatasi dehidrasinya aja. Kalau misalnya untuk diarenya ada obat lainnya harus dikonsumsi. Obat apa, Mbak? Ya kita sambilkan ya Mbak. Jadi ada obat Mbak, ini namanya Atapulgit. Fungsinya ini untuk memperlambat gerakan dari usus besar dan menyerap air sehingga tinja akan menjadi lebih padat. Kan tadi katanya Mbak tinja kasusnya cair ya, tadi untuk memadatkan. Terus kalau yang Oralit ini untuk dehidrasinya kayak gitu. Obatnya gimana, Mbak? Jadi aturan minumnya, kalau yang Oralit ini kan serbuk ya Mbak, jadi Mbak itu harus dilalutin dulu di dalam 1 gelas air, itu diminum. Nah kalau yang Atapulgit ini minumnya tiap diare langsung 2 tablet ya. Tapi misalnya kalau diarenya sering, tapi maksimal 10 tablet per hari, nggak boleh lebih dari 10 tablet. Kalau saya diare-nya 7 kali, ya saya yang terus nggak usah minum obat. Ya, nggak usah, soalnya maksimal 10 tablet per hari gitu. Iya. Terus nih ada tips ya, misalnya kalau ada saudara atau kerabat yang kena diare, untuk mengatasi dehidrasinya bisa dibuatkan larutan isotonik sendiri, yaitu dengan cara 2 sendok gula dicampur sama setengah sendok garam dilarutin dalam 100 ml air, langsung aja diminum untuk mencegah terjadinya dehidrasi. Wah, terima kasih ya, Mbak. Iya. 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 Ini yang Mbak obatnya. Semoga lekas sembuh. Terima kasih. Iya.